Thaum uas Vaj Leej Yim tau caij nws tus txiv nees tau taug kev tuaj mus tau ib hmos thiab ib hnub, Vaj Leej Yim txawm tuaj txog rau hauv ib lub zos Hmoob. Ua cas txawm hnov cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub zos no quaj qw ntshoo ntsooj. Thaum no Vaj Leej Yim mam li mus saib, ua cas txawm pom ib cov tub rog lawv tuaj sau se ntawm cov niam txiv pej xeem no. Cov niam txiv pej xeem qee leej tsis muaj khoom them se rau cov tub rog ntawm no. Yog li cov tub rog no thiaj li tau muab cov niam txiv pej xeem no ntaus tsim txom yam hnyav kawg nkaus. Lub sij hawm no Vaj Leej Yim mam li ntsia mus, ua cas txawm muaj ib cov tub rog muab ib tug txiv neej laus ntaus rau hauv av. Tus txiv neej laus no twb laus heev li lawm los tseem muab ntaus yam uas hnyav kawg nkaus. Yog li ntawd Vaj Leej Yim nws thiaj li chim thiab npau taws tshaj plaws li. Vaj Leej Yim thiaj li rho nws lub ntsig xa ib ntsig hauj sam qub ya loo daj ntshuv tom no tuaj mus. Thaum no cov tub rog no tsis nco qab faj dab tsi, tos nco xwb ib tug tub rog pom nkaus plab txog caug ntua ntua ntshav qhi. Thaum no cov tub rog no mam li tig xav hais tias yog leej twg ntaus lawv cov tub rog, lawv mam li tig xav mus pom ua cas txawm muaj ib tug txiv neej ntoo lub kaus mom lev es ib tsab ntaj npog ntaub qhov ncauj caij ib tug txiv neej dawb tuaj txog ntawd. Thaum no cov tub rog no thiaj li rho ntaj dhia mus tua Vaj Leej Yim no. Tab sis Vaj Leej Yim yeej tsis ntshai kiag li, Vaj Leej Yim thiaj li rho ntaj nqis los nrog cov tub rog no sib ntaus. Lawv sib ntaus ib pliag zoj xwb, cov tub rog no yeej tsis txaus Vaj Leej Yim ua si kiag li. Vaj Leej Yim tau muab cov tub rog no ntaus nrog yam uas sab kawg nkaus, yeej sawv tsis tau los ntaus nrog Vaj Leej Yim li lawm. Yog li cov tub rog no thiaj li tau nyoo swb Vaj Leej Yim, thiaj li tau thov Vaj Leej Yim kuas tsis txhob tua lawv, lawv yuav tsis tuaj sau se ntawm cov niam txiv pej xeem no ntxiv lawm. Yog li Vaj Leej Yim kuj tsis tua cov tub rog no, Vaj Leej Yim kuj tau tso cov tub rog no mus lawm. Thaum no ua rau cov niam txiv pej xeem no zoo siab tshaj plaws qhov uas Vaj Leej Yim tau tuaj pab tau lawv. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj li tau nug rau cov niam txiv pej xeem no hais tias cov tub rog no tuaj qhov twg tuaj, ua cas thiaj li tau tuaj sau se ntawm nej no? Yog li cov niam txiv pej xeem no thiaj li tau hais rau Vaj Leej Yim hais tias cov tub rog no ces txawm yog tuaj hauv lub vaj loog huab tais Koob Tsheej tuaj ntag, nws yog cov tub rog nyob rau hauv lub nroog Koob Tsheej no xwb. Vaj Leej Yim thiaj li tau hais rau cov niam txiv pej xeem no hais tias tus txiv huab tais uas kav lub nroog Koob Tsheej no ho yog leej twg, ua cas yuav sau se hnyav ua luaj li? Thaum no lawv thiaj li tau hais rau Vaj Leej Yim hais tias tus txiv huab tais uas kav lub nroog Koob Tsheej no ces txawm yog txiv huab tais Koob Tsheej tus tub hlob uas yog Koob Tuam xwb. Txij thaum uas nws los ua huab tais kav lub nroog Koob Tsheej no, ces nws lub siab phem heev li. Nws sau se niam txiv pej xeem yam hnyav kawg nkaus, yog tus niam txiv pej xeem twg tsis muaj khoom them se, ces nws yeej muab rau txim muab ntaus txog qhov tuag kiag li. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj tau nug rau cov niam txiv pej xeem no hais tias es yog li tus txiv huab tais qub uas yog txiv huab tais Koob Tsheej ne, nws ho mus rau twg lawm? Cov niam txiv pej xeem no thiaj li tau hais rau Vaj Leej Yim hais tias lawv yeej tsis paub ib yam nkaus hais tias tus txiv huab tais qub uas yog txiv huab tais Koob Tsheej nws ho ploj mus rau twg lawm. Yog li kuj ua rau Vaj Leej Yim yeej tsis paub txog hais tias txiv huab tais Koob Tsheej nws ho zoo li cas thiab ho ploj mus rau twg lawm. Lub sij hawm no cov niam txiv pej xeem kuj tau thov Vaj Leej Yim kuas Vaj Leej Yim nrog lawv nyob hauv lawv lub zos no, vim lawv ntshai tsam cov tub rog no lawv mus qhia txiv huab tais ces txiv huab tais yuav rov tub rog tuaj tsim teeb meem rau lawv. Yog li ntawd Vaj Leej Yim thiaj li hais tias tsis txhob ntshai, Vaj Leej Yim mam li qhia kev tua ntaj, qhia kev ntaus tes taw rau cov niam txiv pej xeem no kuas lawv txawj tiv thaiv lawv tus kheej, es cov tub rog no thiaj li ua tsis tau li cas rau lawv. Yog li cov niam txiv pej xeem no kuj zoo siab kawg nkaus li. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj li tau los qhia cov txiv tsev mus rau cov niam tsev txhua leej txhua tus, cov tub hluas nyob rau hauv lub zos no, qhia kev ntaus ntaj, qhia kev ntaus tes taw tau li peb hnub peb hmo, kuj ua rau txhua tus txawj ntaus ntaj txawj ntaus tes taw, tiv thaiv tau lawv tus kheej yam uas zoo tshaj plaws li lawm. Yog li Vaj Leej Yim kuj tau hais rau cov niam txiv pej xeem no hais tias Vaj Leej Yim twb tau qhia kev ntaus ntaj kev ntaus tes taw rau lawv lawm, ces Vaj Leej Yim yuav tau taug kev mus rau tom lub nroog Koob Tsheej seb ho zoo li cas, es lawv nyob lawv twb txawj tes taw, txawj kev tua ntaj me ntsis me ntsis tiv thaiv tau tus kheej lawm. Yog lawv ho xav hais tias lawv yuav nyob hauv lub zos no mus ntxiv no los nyob mus, ho yog lawv ho xav hais tias lawv yuav tsis nyob, ntshai tsam lawv yuav kov tsis yeej cov tub rog no, ces lawv kav tsij sau ntsa es khiav mus rau sab qab teb ua ntej. Thaum no ces Vaj Leej Yim kuj tau caij nws tus txiv nees dawb taug kev mus rau tom lub vaj loog huab tais Koob Tsheej lawm. Thaum uas Vaj Leej Yim caij nws tus txiv nees los txog rau ntawm ib lub hav zoov, Vaj Leej Yim txawm hnov ib co suab nees quaj nroo ntiaj khiav tau hauv ntej tuaj mus. Vaj Leej Yim thiaj li tau khiav nkaus saib seb cov tib neeg no ho yog leej twg. Thaum uas Vaj Leej Yim ntsia ntsia mus, cov suab nees uas khiav nroo ntiaj no tuaj ces txawm yog cov tub rog tom vaj loog huab tais Koob Tsheej ntag. Cov tub rog no tuaj coob kawg nkaus li, nrog rau tub huab tais Koob Lis uas yog tus tub huab tais thib plaub nyob rau tom vaj loog huab tais Koob Tsheej, lawv tuaj mus nrhiav tua Vaj Leej Yim ntag. Lub sij hawm uas Vaj Leej Yim tau tso cov tub rog uas sau se tom lub zos Hmoob ntawd, lawv tau khiav mus qhia rau txiv huab tais Koob Tuam, yog li txiv huab tais thiaj tau tso ib co tub rog nrog rau nws tus kwv uas yog tub huab tais Koob Lis tuaj tua Vaj Leej Yim no. Yog li lub sij hawm no cov tub rog no thiaj li tau caij nees khiav mus rau tom lub zos Hmoob lawm. Thaum no ua rau Vaj Leej Yim xav hais tias yog cov tub rog no mus txog tom lub zos Hmoob tsis pom Vaj Leej Yim ces lawv yeej kawg tsim teeb meem rau cov niam txiv pej xeem thiab kawg muab cov niam txiv pej xeem no tua xwb. Yog li Vaj Leej Yim thiaj li tau rov qab caij nws tus txiv nees caum qab cov tub rog no mus pab cov niam txiv pej xeem lawm. Thaum uas cov tub rog no mus txog tom lub zos Hmoob, lawv thiaj li tau nug cov niam txiv pej xeem no hais tias kom cov niam txiv pej xeem no kav tsij qhia tus txiv neej uas hnav lub tsho dawb, caij tus txiv nees dawb ntoo lub kaus mom lev npog ntaub qhov ncauj no seb nws mus rau qhov twg lawm. Thaum no cov niam txiv pej xeem no kuj tsis kam qhia rau cov tub rog no, yog li cov tub rog no thiaj li tshom ntaj yuav muab cov niam txiv pej xeem no tua, tab sis cov niam txiv pej xeem no yeej tsis ntshai kiag li, lawv thiaj li tshom ntaj yuav tua nrog cov tub rog no ib yam nkaus. Thaum no tus tub huab tais Koob Lis nws thiaj li npau tawg heev li, nws thiaj li txhib nws cov tub rog mus tua cov niam txiv pej xeem no. Yog li cov niam txiv pej xeem no thiab cov tub rog no kuj tau sib ntaus sib tua yam uas hnyav kawg nkaus. Thaum no lawv kuj sib ntaus ib pliag zog ua rau cov niam txiv pej xeem no tuag yuav luag tag, vim hais tias cov tub rog no coob dua cov niam txiv pej xeem. Lub sij hawm no cov tub rog no tsis nco qab faj tos nco xwb, muaj ib lub xib teg hauj sam kuj ya daj ntshuv tua phij phooj ob peb leej tub rog txhos caug ntua ntua ntshav qhi tuag zoo nyoos ntawd. Thaum no tub huab tais Koob Lis lawv mam li xam mus pom ua cas txawm yog Vaj Leej Yim ntag. Thaum no tub huab tais Koob Lis mam li txhib tag nrho nws cov tub rog khiav mus tua nrog Vaj Leej Yim, tab sis cov tub rog no yeej tsis txaus Vaj Leej Yim ua si kiag li. Vaj Leej Yim ib ob leeg ntaj xwb ua rau cov tub rog no tuag nplawg ntias. Thaum no tsuas tshuav tub huab tais Koob Lis ib leeg nkaus lawm xwb, yog li tub huab tais thiaj li tshom ntaj khiav mus ntaus nrog tub huab tais Vaj Leej Yim. Nkawd kuj tau sib ntaus sib tua yam muaj ceem kawg nkaus, tab sis tub huab tais Koob Lis yeej kov tsis yeej Vaj Leej Yim kiag li. Tub huab tais Koob Lis ib laig ntaj tuaj mus, Vaj Leej Yim ib laig ntaj tuaj mus ua rau ntaj sib tim nthij ntheeb ua rau nkawd thim thawv li peb dag. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj li nthuav hlo nws lub xib teg hauj sam kub npuaj tom no ya loo mus rau fwj phooj tub huab tais Koob Lis hauv siab ua rau txhos caug ntua ntua ntshav qhi. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj li laig ntaj tom no mus xa ua rau tub huab tais Koob Lis lub caj dab tu nrho, ua rau tub huab tais cia li tuag zoo nyoos ntawd lawm xwb. Thaum no ua rau cov niam txiv pej xeem no mas zoo siab kawg nkaus qhov uas Vaj Leej Yim los pab tau lawv. Yog li Vaj Leej Yim thiaj li tau hais rau cov niam txiv pej xeem no hais tias lawv yuav nyob tsis taus rau hauv lub zos no lawm es lawv kav tsij sau ntsa khiav mus rau sab qab teb hauv lub nroog Sab Lub ua ntej. Yog li cov niam txiv pej xeem no kuj tsis tshuav coob npaum li cas, lawv thiaj li tau los npaj lawv tej khoom, lawv thiaj tau khiav tawm hauv lawv lub zos no mus rau sab qab teb mus rau ntawm lub nroog Sab Lub lawm. Yog li thaum no Vaj Leej Yim thiaj li xav tau hais tias Vaj Leej Yim yuav dag ua ib tug tub rog nkag mus rau hauv vaj loog huab tais Koob Tsheej mus soj seb txiv huab tais Koob Tsheej nws ho ploj mus rau qhov twg lawm, seb puas tseem muaj txoj sia nyob. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj tau caij nws tus txiv nees hnav cov tub rog no ib ce khaub ncaws dag ua ib tug tub rog mus rau hauv vaj loog huab tais Koob Tsheej lawm. Thaum uas Vaj Leej Yim mus txog rau hauv vaj loog huab tais Koob Tsheej, Vaj Leej Yim thiaj li tau mus hais rau cov thawj tub rog hais tias tub huab tais Koob Lis thiab nws cov tub rog raug tua tuag tag lawm. Thaum no cov thawj tub rog no mam li mus qhia rau txiv huab tais Koob Tuam hais tias nws tus kwv uas yog tub huab tais Koob Lis thiab cov tub rog raug tua tuag tag lawm. Thaum no ua rau txiv huab tais Koob Tuam mas chim kawg nkaus li uas nws tus kwv Koob Lis tseem tuag lawm thiab. Thaum no txiv huab tais Koob Tuam nws thiaj li tau pab kaj rau txhua tus hais tias yog leej twg muaj peev xwm mus tua tau Vaj Leej Yim, txiv huab tais yuav muab nuj suab plig tseem ceeb heev rau nws. Yog li thaum no cov neeg uas tshaj lij nyob rau hauv vaj loog huab tais Koob Tsheej no thiab hauv lub nroog no, lawv yeej tsaws nrhiav tua Vaj Leej Yim rau txhua txoj kev xwb, tab sis lawv twb tsis paub hais tias Vaj Leej Yim twb los dag ua ib tug tub rog nyob rau hauv vaj loog huab tais Koob Tsheej no lawm. Thaum uas Vaj Leej Yim los nyob rau hauv lub vaj loog huab tais Koob Tsheej no tau li peb hnub tom qab, Vaj Leej Yim mam li soj mam li paub txog hais tias nws txiv huab tais Koob Tsheej tsis tau tuag, tseem muaj txoj sia nyob, tab sis raug kaw nyob rau hauv ib lub nkuaj nyob rau hauv qab av lawm. Vim nws tus tub uas yog tub huab tais Koob Tuam, nws xav ua huab tais heev li, nws thiaj li tau quab yuam nws txiv muab nws tus huab tais rau nws kav. Thaum nws tau ua huab tais lawm, nws thiaj li tau muab nws txiv coj mus kaw lawm, vim ntshai tsam nws txiv yuav txiav nws txoj kev ua huab tais. Yog li thaum no tus huab tais Vaj Leej Yim nws thiaj li tau paub txhua yam txhua tsav hais tias nws txiv tseem muaj txoj sia nyob. Thaum no tus huab tais Vaj Leej Yim thiaj li tau khwv lub tswv yim yuav mus tso kom tau nws txiv Koob Tsheej uas raug kaw nyob rau hauv lub nkuaj nyob rau qab av. Yog li txawm muaj ib hmos Vaj Leej Yim thiaj li tau nqis mus rau hauv qab av mus pauv cov tub rog uas zov cov neeg txim nyob rau hauv qab av. Thaum no Vaj Leej Yim kuj tau mus zov nyob rau hauv qab av. Vaj Leej Yim yuav tos kom lub sij hawm lig cov tub rog thiab cov neeg uas nyob hauv vaj loog no nkees thiab raug zog lawm, Vaj Leej Yim mam li ua hauj lwm. Thaum no Vaj Leej Yim kuj tos tos los li ib tag hmo dua, lub sij hawm lig kawg nkaus li lawm, txhua leej txhua tus nyob hauv lub vaj loog no ces yeej raug zog thiab yeej nkees kawg nkaus li lawm. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj li tau tsho ntaj los muab cov tub rog uas zov nrog Vaj Leej Yim ua ke nyob rau qab av no tua tsis seem ib tug hlo. Yog li Vaj Leej Yim thiaj li tau mus nrhiav pom nws txiv nyob rau hauv ib lub nkuaj. Vaj Leej Yim thiaj tau mus tso tau Vaj Leej Yim txiv, coj Vaj Leej Yim txiv khiav tawm vaj loog huab tais mus lawm. Yam uas Vaj Leej Yim txiv yeej tsis paub hais tias Vaj Leej Yim yog nws tus tub kiag li. Vaj Leej Yim tau coj nws txiv nkawd khiav los deb kawg nkaus li lawm, los ib hmos kaj ntug plawg los tshwm rau ntawm ib tus dej, nkawd kuj los so rau ntawm tus dej ntawd. Vaj Leej Yim txiv kuj tau nug Vaj Leej Yim hais tias Vaj Leej Yim yog leej twg, tab sis Vaj Leej Yim yeej tsis qhia Vaj Leej Yim tus kheej rau nws txiv kiag li. Nkawd kuj so so ntawm tus dej no ib pliag zog, ua cas txawm hnov ib co suab nees quaj nroo ntiag caum nkawd qab tuaj mus. Thaum no Vaj Leej Yim nkawd yeej paub tias yuav tsum yog cov tub rog tom vaj loog caum nkawd qab tuaj mus lawm xwb. Yog li Vaj Leej Yim thiaj li tau hais kom txiv huab tais Koob Tsheej khiav mus nkaus. Thaum no txiv huab tais Koob Tsheej kuj tau khiav mus nkaus lawm. Vaj Leej Yim kuj nyob ntawd tos ntsia ntsoov mus, thaum lawv caij nees tuaj txog txawm yog tub huab tais Koob Yeej uas yog tus tub huab tais thib peb coj ib co tub rog caum qab tuaj mus. Thaum lawv tuaj pom Vaj Leej Yim nyob ntawd, lawv thiaj tau hais rau Vaj Leej Yim hais tias koj kav tsij tso txiv huab tais Koob Tsheej los rau peb xwb, yog koj tsis xav tuag. Thaum no Vaj Leej Yim kuj tsis ntshai kiag li. Vaj Leej Yim kuj tau teb rau lawv hais tias kuv yeej tsis tso txiv huab tais Koob Tsheej rau nej yooj yooj yim kiag li. Yog nej heev ces kav tsij nkag los xwb, nej ua nyuj tuaj kuv yeej ua nees tos, kuv yeej tsis ntshai nej cov ko ib tug hlo li. Thaum no ua rau tub huab tais Koob Yeej mas haj yam npau taws, nws thiaj tau txhib nws cov tub rog khiav nplawg ntiag mus tua nrog Vaj Leej Yim. Thaum uas cov tub rog no khiav nplawg ntiag tuaj yuav luag txog ntawm Vaj Leej Yim tshuav li tsib dag xwb, tos nco xwb cov tub rog no txog caug ntua, ntua ntshav qhi, cia li tuag zooj nyoos nplawg ntiag ntawd lawm xwb. No ces twb yog Vaj Leej Yim npuaj nws lub xib teg hauj sam kuj tom no yam tuaj mus, xa ua rau cov tub rog no tuag nplawg ntiag, yam uas tuaj twb tsis tau ti Vaj Leej Yim twb tuag tag lawm. Thaum no ua rau tub huab tais Koob Yeej nws ceeb ib plhaw, nws cia li ntshai kiag Vaj Leej Yim lawm, nws thiaj li xav hais tias nws yuav tawm tsam tsis yeej Vaj Leej Yim. Yog li tub huab tais Koob Yeej nws thiaj tau fuag kev khiav rov qab lawm. Thaum no Vaj Leej Yim thiaj li tau coj txiv huab tais Koob Tsheej nkawd los mus rau hauv lub nroog Sab Lub lawm. Txoj hau kev kho tus kab mob sib kis tus kab mob kav cees ntawm no yooj yooj yim xwb, qee koj lub sij hawm los mloog kuv li 1 hais 2 nas this yuav ua rau koj tau txoj hau kev kho tus kab mob kav cees tus kab mob sib kis ntawm no. Yog hnub no koj tab tom ntsib tus kab mob sib kis los ntawm kev nkauj nraug uas koj yog ib tug txiv neej muaj yam ntxwv hnov tau hais tias tso zis kub ntsim ntxais ntawm qhov chaw mos tuaj, hnov tau hais tias tawm kua paug ntshiab ntso ntawm qhov chaw mos muaj kob xiav kob daj tawm los, hnov tau hais tias xoo pob liab pes vog rau ntawm chaw mos txob khaus tshaj plaws li, xoo pob ua hlwv dej tawg ua rau nqaij qawj rau ntawm tej chaw mos, thiab hnov tau hais tias xoo cov pob zoo li ib lub ib qaib los yog hos nqaij ua ib daig daig tuaj, thiab yuav ua rau hais tias hnov tau nqaij laim chua leeg, hnov tau kab nkaig ib ce, hnov tau qab xib tes qab xib taw kub kub, hnov tau hais tias mob plab mog, mob ntsuj ntsees rau ntawm ob txoj saw hnub qaiv tuaj tshaj plaws li. Ho yog cov poj niam kis tau tus kab mob sib kis los ntawm kev nkauj nraug no lawm yuav hnov tau hais tias coj khaub ncaws dawb mob plab mog mob duav, coj khaub ncaws dawb tsw ntxhiab tsw phem txob khaus chaw mos. Yog li ntawd lawm yog koj yog poj niam los txiv neej kis tau tus kab mob sib kis kab mob kav cees ntawm no ua si ntau yam tshuaj los tsis zoo, si ntau txoj hau kev los pab tsis tau, txhob nyuaj siab. Yog koj xav tau txoj hau kev uas kho zoo tau tus qab hu ncaj nraim rau kuv Kws Tshuaj Tsa Ntuj Vaj ntawm no, kuv tseem tshuav ib txoj hau kev yuav pab tau rau koj zoo tau tus qab, vim kuv keev siv txoj hau kev no kho zoo coob leej coob tus los lawm. Yog leej twg kho li kuv hais kho li kuv qhia ces yeej zoo xwb xwb li.